Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa an'am wa taqabbal likarika wa kamalika wa jadika wa barika wa salatu ala asfal al-arabi wal-munjam wa imam qayyada wa qadar al-jinnata wa al-ahram wa tarjuman sami aqwal al-qidam ونفعنا حكمة ورحمة القرآن سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن الصحابة رسول الله أجمعين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أعوذ بالله من كل صوم الصفوف حين تصل الصفوف من تمام الصلاة نعوذ بفك صفر عند الصلاة صلي فلتسلم الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت. نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم أنت خير الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. إلى الله ربنا سبحان الله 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 العظيم وبحمده دائما قائما أبدا. الحمد لله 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 رب العالمين على كل حال في كل حال ونعمة. الله أكبر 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 كبيرا. الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك
شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير يا ربنا وإليك المصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نستغفر الله العظيم يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي الله يا لطيف الله يا وافي يا كريم أنت الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله موجود لا إله إلا الله لا إله إلا الله معبود لا إله إلا الله لا إله إلا الله مقصود لا إله إلا الله لا إله إلا الله عظيم لا إله إلا الله مجاهد لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكلمة حق عليها نحيا وعليها نموت إن شاء الله تعالى من الآمنين برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوفي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد
وبركاته كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة، وعافية في جسدنا، وزيادة في علمنا، وبركة في رزقنا، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجد من النار والعفا عند الحساب. اللهم طهر قلوبنا، وقر عيوننا، واستر عوراتنا، واشف مرضانا، وحسن مقاصدنا، وارفع درجاتنا، وارحم آباءنا، واغفر لأمهاتنا، وانصر سلطاننا، وانصر أولادنا وديارنا، واثبت أقدامنا على دين الإسلام، واحفظنا على الإيمان، واحفظنا على الإيمان، وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا غفار يا كريم يا عظيم يا فتاح يا عليم يا سميع يا بصير يا الله يا ربنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من المتقين، واجعلنا من عبادك الصالحين يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم يا رسول الله. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم عليه. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم عليه. استغفر الله.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada subuh yang berbahagia ini. Kembali kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat melaksanakan salat fardu subuh secara berjamaah dan melanjutkan bacaan kitab Ta'alim Muntaqaul Hadis untuk sifat-sifat mulia para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengucapkan alhamdulillah rabbil alamin. Bersalawat kita kepada Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan di akhir nanti kelak kita akan mendapat syafaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, kita akan lanjutkan. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuballighni ahadun min ashabi an ahadin syai'an fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimus sadri. Dan dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jangan ada seseorang pun dari sahabatku yang menyampaikan sesuatu padaku tentang seseorang, karena sesungguhnya aku senang apabila aku keluar menemui kalian dengan hati yang sehat, bebas dari segala penyakit hati. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kunna julusan ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala yatala'u al-an 'alaikum rajulun min ahli al-jannah fatala'a rajulun min al-ansari tantifu lihyatuhu min wudu'ihi wa qad ta'allaqa na'layhi biyadihi al-shimal falamma كان الغاد قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل ذلك وطلع الرجل مثل مرة الأولى فلما كان اليوم الثالث قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل مقالاته أيضا وطلع ذلك الرجل مثل حاله الأولى فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم تبعه عبد الله بن عمر فقال إني لاحيت أبي فأقسمت أن لا أدخل عليه ثلاثا فإن أرأيت أن تؤوياني إليك حتى تمضي فعلت. قال نعم. قال أنس رضي الله عنه فكان عبد الله يحدث أنه بات معه تلك الثلاث الليل فلما يراه يقوم من الليل شيئا غير أنه إذا تعرى وتقلب على فراشه ذكر الله عز وجل وكبر حتى يقوم لصلاة الفجر. قال عبد الله غير أني لم أسمعه يقول إلا خير. ولما قضى صلاة الليل وكدت أن أحتقر أعماله قلت عبد الله لم يكن بيني وبين أبي غضب ولا حجر ولكني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لنا ثلاث مرات يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة فطلعت أنت ثلاث مرات فأردت أن أري إليك فانظر ما عملك فقد أتي بك فلم أراك عملت كثير عمل فما الذي بلغ بك ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما هو إلا ما رأيت
قال فلما توبعني فقال ما هو إلا ما رأيت غير أني لا أجد في نفسي لأحد من المسلمين غشا ولا أحسد أحدا على خير أعطاه الله إياه. فقال عبد الله هذه التي balagat bika wahya allazi la nutiqu. Dilakukan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu yang menceritakan kami sedang duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba beliau bersabda, sekarang akan muncul di hadapan kalian seorang ahli jannah. Tidak lama kemudian muncullah seseorang dari kaum Ansar, dari janggutnya menetes air bekas wudhu dan ia menggantungkan sandalnya di tangan kirinya. Keesokan harinya Nabi SAW mengatakan seperti perkataan kemarin. Lalu muncul lagi orang Ansar yang sama dengan keadaan seperti hari pertama. Pada hari yang ketiga Rasulullah SAW mengulangi perkataan yang sama, dan orang Ansar itu lagi yang muncul dalam keadaan yang sama. Ketika Rasulullah SAW pergi, Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu mengikuti orang Ansar itu hingga ke rumahnya. Lalu Abdullah bin Amr berkata padanya, aku telah bertengkar dengan ayahku dan aku bersumpah tidak akan kembali kepadanya selama 3 hari. Menurutmu, bolehkah aku tinggal di rumahmu hingga 3 hari? Ia menjawab, ya. Anas radhiyallahu anhu melanjutkan, Abdullah bin Amr menceritakan bahwa ia menginap selama 3 malam di rumah orang Ansar itu, tetapi ia tidak pernah melihatnya beribadah pada malam hari kecuali apabila ia terbangun dan mengubah posisi tidurnya di atas tempat tidur. Ia berzikir kepada Allah dan mengucapkan takbir sehingga ia bangun untuk melakukan solat subuh. Abdullah meneruskan ceritanya, ada satu perkara lagi bahwa aku tidak pernah mendengar sesuatu yang diucapkannya kecuali yang baik-baik saja. Ketika 3 malam itu berlalu dan hampir saja aku merendahkan amal-amalnya, maka aku bertanya padanya, hai hamba Allah, tidak ada pertengkaran antara aku dan ayahku, juga tidak ada perselisihan, tetapi yang sebenarnya aku telah mendengar Rasulullah SAW mengatakan tentang dirimu kepada kami sebanyak 3 kali. Kata beliau, akan muncul kepada kalian seorang ahli jannah, lalu yang muncul adalah engkau. Sebanyak 3 kali beliau mengatakan demikian, dan tetap yang muncul adalah engkau. Kemudian aku ingin tinggal bersamamu agar aku dapat melihat, mengetahui apa amalanmu. Lalu aku mengikutimu, tetapi ternyata aku tidak melihat engkau melakukan amal-amal yang istimewa. Amal apa yang telah menyampaikan dirimu pada posisi yang Rasulullah SAW menyatakan bahwa engkau ahli jannah? Orang Ansar itu menjawab, tidak ada amal yang istimewa kecuali sebagaimana yang engkau lihat. Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu melanjutkan ceritanya, ketika aku akan pergi, ia memanggilku lalu berkata, amalku biasa-biasa saja seperti yang engkau lihat, kecuali sesungguhnya aku tidak mendapati dalam hatiku kebencian kepada siapapun di antara orang-orang Islam, dan aku juga tidak pernah iri kepada siapapun atas kebaikan nikmat Allah yang telah diberikan kepadanya. Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu berkata, inilah amal yang telah menyampaikan dirimu pada kedudukan itu, dan inilah amal yang tidak mampu kami lakukan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man wasa'a ala maqrubin qurbatan fid dunya wasa'a Allahu alaihi qurbatan fil akhirah, wa man satara
مسلم في الدنيا ستر الله عورته في الآخرة والله في عون المرء ما كان في عون أخيه. Datang dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa melapangkan seseorang yang sedang ditimpa sesuatu kesempitan di dunia, maka Allah akan melapangkan kesempitannya di akhirat. Dan barang siapa menutupi aib kesalahan seseorang muslim di dunia, maka Allah akan menutupi aibnya, kesalahannya di akhirat. Dan Allah selalu membantu seseorang selama ia membantu saudaranya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kana rajulani fi bani Israil mutawadiyain fakana ahaduhuma yudnibu wal akhar mujtahidun fil ibadah fakana la yazal al mujtahidu yara al akhar ala dhanbi فيقول أقصر فوجده يوما على ذنب فقال له أقصر فقال خلني وربي أبعثت علي رقيبا فقال والله لا يغفر الله لك أو لا يدخلك الله الجنة. فقبض أرواحهما واجتمعا عند رب العالمين فقال لهذا المجتهد أكنت بعالما أو كنت على ما في يدي قادرا. فقال للمذنب اذهب فادخل الجنة برحمتي وقال للآخر اذهبوا به إلى النار. Dilakukan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa dia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada dua orang yang bersahabat pada zaman Bani Israel. Salah satu dari mereka adalah pendosa dan seorang lagi adalah ahli ibadah. Setiap kali si ahli ibadah itu melihat kawannya yang sedang melakukan dosa, maka ia berkata padanya, berhentilah berbuat dosa. Pada suatu hari ahli ibadah itu mendapati kawannya sedang melakukan dosa. Lalu ia berkata padanya, berhentilah dari perbuatan dosa. Tetapi si pendosa itu menjawab, biarkanlah aku, demi Rabbku, apakah engkau diutus sebagai pengawas diriku? Ahli ibadah berkata sambil marah, demi Allah, Allah tidak akan mengampunimu atau Allah tidak akan memasukkanmu ke dalam jannah. Singkat cerita, kedua orang itu meninggal dunia. Lalu keduanya berkumpul di hadapan Rabbul Alamin. Allah pun bertanya kepada ahli ibadah, apakah engkau tahu tentang aku, bahwa aku tidak akan mengampuninya? Atau apakah engkau berkuasa atas apa yang ada dalam kekuasaanku? Lalu Allah bertanya kepada si pendosa, pergilah engkau dan masuklah ke dalam jannah dengan rahmatku. Sedangkan kepada kawannya yang ahli ibadah, Allah berfirman pada para malaikat, bawalah dia masuk ke dalam neraka. Hadis ini tidak bermaksud boleh berani melakukan dosa. Memang dengan rahmat Allah, orang yang berdosa pun dapat diampuni. Tetapi tidak semua berdosa diperlakukan seperti ini. Secara prinsip ada hukuman bagi setiap dosa. Juga tidak berarti bahwa seseorang tidak boleh dihentikan dari perbuatan dosanya. Ada ratusan ayat dan hadis yang memerintahkan agar mencegah orang dari kemungkaran, mencegah orang dari kejahatan, dan ancaman bagi yang tidak mau melarang kemungkaran. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubsiru ahadukum qazata fi 'aini akhihi wa yansal jiz'a fi 'ainihi. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seseorang dari kalian dapat melihat debu yang ada di mata saudaranya, tetapi ia melupakan, tidak pernah memperhatikan batang kurma yang ada di pelupuk matanya sendiri. Telah menjadi kebiasaan umumnya
orang yang suka memperhatikan kesalahan-kesalahan kecil pada orang lain, tetapi menutup mata dengan kesalahan-kesalahan besar yang ada pada diri mereka. Demikian pembacaan kitab Ta'alim mentakabna hadis dengan sifat-sifat mulia para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian apa yang kita baca, kita dengar, dapat kita pahami dengan baik, terutama tentang mencegah orang berbuat dosa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita hikmah sehingga kita dapat melakukan mencegah perbuatan dosa dengan baik, dengan hikmah. Demikian kita tutup doa kafaratul majlis. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Jam 5 tadi ya. Oh, jadi mah jam 5. Jam 5 nanti ya. Ya, aturannya kok.